I love you, Mami. Mahal na mahal kita. Kahit inaaway mo ako, mahal na mahal kita medyo. Tsaka sa toys. I love you. Ingat ka lagi. Happy birthday, Mami. Hi, ate! Happy birthday po! Salamat po sa lahat. Salamat sa pag-ampon. Naiyak naman ako. Thank you, ate! Love you po! Happy birthday! Queen. Hi, ate! Happy Talaga birthday! Iiyak. Salamat sa lahat. I love you. Love ka namin lahat. Ikaw lang iyak. Thank you sa lahat. Sige pa, ba? Babaya ka kami. Happy birthday, ate! Salamat sa lahat. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ka namin. Kaya lagi kang mag-iingat. Ha? I love you so much. Happy birthday! Happy birthday, ate! I love you. Sorry sa lahat ng kasalanan